Wih, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan berlumpur. Wih, kotor sekali ya teman-teman. Ayo kita kumpulkan, lalu kita bersihkan teman-teman. Wih, kira-kira ini apa ya teman-teman? Kita kumpulkan dulu, nanti kita bersihkan teman-teman. Wah, kayak mobil molen. Wih, yang ini apa ya? Wih, keren sekali. Mantul teman-teman. Wih, yang ini kotak-kotak. Wih, keren sekali. Wah, yang ini kecil apa ya? Wih, kakinya banyak sekali teman-teman. Wah, keren. Wah, banyak sekali ya teman-teman. Wih, yang ini besar sekali teman-teman. Kita kumpulkan dulu ya teman-teman. Nanti kita bersihkan. Wah, ini seperti pistol. Wih. Wah, ini besar sekali. Oke, semua mainannya sudah kita kumpulkan teman-teman. Ayo, segera kita bersihkan. Lihat teman-teman, kita sudah menemukan air bersih. Ayo, langsung saja kita bersihkan mainan berlumpur. Wih, kira-kira yang ini apa ya teman-teman? Wah, ini mobil polisi. Wih, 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 bersih sekali ya teman-teman. Wih, yang panjang ini kira-kira apa ya teman-teman? Panjang sekali. Wah, ini mobil towing. Wih, panjang sekali ya teman-teman. Oke, kita kumpulkan, sudah bersih. Wih, yang ini kira-kira apa ya teman-teman? Wah, ini truk ekskavator. Ini sudah bersih. Wah, ini tank tempur. Wih, buat perang teman-teman. Wih, yang ini kotak-kotak kira-kira apa ya? Wah, ini palutor. Mantul, keren, sudah bersih. Wih, yang ini apa yuk? Wah, ini mobil pengaruk salju. Wih, sudah bersih. Wah, ini apa ya? Wah, ini Ant-Man. Okay, Tiny Dude is big now. He's big now. Wih. Oke, kita kumpulkan. Wih, yang ini kecil apa ya? Wah, ini mobil polisi. Wih. Ini pistol. Ciu, ciu.
buat pasir ya teman-teman. Wih, yang ini apa ya? Wah, ini helikopter. Wih, keren. Wah, ini truk molen. Wih, buat semen teman-teman. Kita kumpulkan. Wah, ini kira-kira apa ya? Keroganya. Wah, ini mobil balap. Scary as it gets. Wih, monster. Keren. Wah, ini loader. Wih, mantul sekali ya teman-teman. Kita kumpulkan. Wih, ini apa ya? Wah, ini mobil box. Wih, keren sekali. Wah, ini Iron Man. Wih, superhero teman-teman. Mantul sekali. Oke, kita bersihkan yang besar ini ya teman-teman. Kira-kira apa ya? Kita bersihkan dulu. Biar tahu kira-kira ini apa. Wah, ini bus trolley. Wih, ya pasti kita kumpulkan di sini ya teman-teman. Wih, yang ini apa ya? Wah, ini mobil balap. Warna merah. Wah, ini mobil balap. Wih, warna biru. Keren sekali teman-teman. Oke, yang ini kira-kira apa ya? Wah, ini truk sampah. Ih, buat membersihkan sampah teman-teman. Oke, yang ini apa ayo kira-kira? Wah, ini truk tangki. Ih, buat muat gas teman-teman. Wih, ini yang terakhir ya teman-teman. Widih, ini tarantula. Keren sekali, menyeramkan ya teman-teman. Oke, semua mainannya sudah kita bersihkan ya teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe. Dadah.